Bharat Mata ki Jai! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP aage badho! Aage badho, aage badho! BJP aage badho! Aage badho, aage badho! Simna Mondol zindabad! Zindabad, zindabad! 1 nong Simna Mondol zindabad! Zindabad, zindabad! Dhonnobad. Tongmani tamoni tei naisingwi tongmani sir. Belai hambai. Tini belai khai chwng khatung khaja tei tongthokmungni bisingtwi chini Simna Mondolni wngwi tabuk chwng just Subol Singho naising laijak. 5 tarikni simi chini Jana Biswas je jatra, o jatra chengjak kha, abo duita part khlai chengjak kha. Kaisa part hwnkhe Sabrum theke suru khlaiwi tini Agartala ni bwkhago, Agartala sokpainai. Obo hai khe tei kaisa part hwnkha hwnkhe Dharmanagar theke suru khlaiwi chini yango Kailasahar, yango Kamalpur twi Khowai twi, tei chini Simna kawi Mohanpur twi khe Agartala sogwinai. Aboni bagwi chwng Simna Mondolni joto BJP ni karyakarta rok chwng tak khatung khajani bisingtwi naising laijak je chini jatra, Jana Biswas jatra, o phai tongnai rokno chwng lamjagwi tonglaio, lamsogwi tonglaio, Subol Singh jora. Chwngno aswk jora agogwi tonwi riphainai Ramchandra Ghat rok. Aboni yagulo chwng Simna oro Subol Singhni hoite lamjagwi borokno Khowai Chomoni jora chwng twlangwi rinai. Aboni yagulo Mohanpur mondol rok borok bo lamsok laijak. Obo hai kheno protekta mondol, orthat 60ta mondolono chini duita je Jana Biswas jatra, o jatra 5 tarikni simi borom gwnang Amit Shah chini griho montri bo chengwi rimani bisingtwi khwna 12 tarik chini o bebak Dharmanagar ni hoite phainai, Sabrum hoite phainai, tei sara Tripura ni bebak chini BJP ni karyakarta rok thansa khlaiwi haino hai birat kaisa mammoth gathering wngnai. O gathering o chini borom gwnang National President JP Nadda ji bo phaiwi chini o je Jana Biswas jatra no mwthak phainai. Obo hai kheno 2023 ni chini election ni nobar sara Tripura o bebak borok ni khao sipchajak, borok ni khao khatung khaja wngjak, chwng BJP ni bisingtwi no mwthangjaknai, BJP ni bisingtwi no chini manthai soktai mannai, BJP no chini Bharat o kaisa party, je party naki bebak dophano soman khe nugo, soman khlai bwskang agogwi tlang tongo. Obo hai kheno chwng Simnani bebak chini karyakarta, BJP ni karyakarta rokbo khatung khatani bisingtwi naisinglai tongo, o chini Jana Biswas je jatrani bodol phainai rokno. Obo hai khe chwng tini o jaga sokpaijak, chini mondolni president, chini dada Jogendra Debbarma, chini Binod Debbarma, chini district juboni secretary, obo hai khe chini district president, yango tongo chini borom gwnang Ranjit, obo hai khe jubokni president tongo, tei obo hai khe jotono chwng oro post hold khlaijak chini joto karyakarta rok, nokno belai khe hambai, chwng bai cooperation khlaimani bagwi jotono no hambai. 5 tarik simi rok jatra chengjakmani, tini Simna amchaio sokpainani thangwi tongo. Omoni tei Simna amchaini lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai? Belai hambai, Simnani lukurokno obono kok kwcharnani muchungo. Chwng tini je Jana Biswas Jatra, hai khe ba chini Bijoy Rath Jatra 2023 ni bagwi o jatrani bisingtwino bebak takhuk tei bukhuk songno kwcharnani muchungo. O jorano soi jora, o jorano chwng kha khulok lai aguk lainani jora. Tamni bagwi le hwnba chini Tripura haste, hai khe bo Bharat haste, bebak bororokno soman khai nuknai kaisa party no tongo, BJP party. BJP party no kaisa party, je party chini bebakni kaham khlaiwi tongo, aboni bagwi joto Tripurani tei chini specially Simnani joto takhuk tei bukhuk songno agugwi phaijadi hwnwi koboknani muchungo. Nini bwkhani kosto, bwkhani dukho, bwkhani muchungma, uansukma, abo bebak satoknani bagwi, saui mannani bagwi, samani yagulo bo kok narwkjaknani bagwi ektano party tongo, a party hinkhe BJP party. Chini bwkhani dukho, kosto tei bebak uana pojarokno chwng boni thani-o, borom gwnang Pradhan Mantri Narendra Modi ni thani-o yapharlaiwi chwng bwskangni hamkrai lamao himlaiano. Obono bagwi jotono phaibaidi hwnwi kobokna muchungo. Hambai.